Nyob zoo tsoom phooj ywg hluas nraug tsoom saib thiab tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hnub no no ces peb yuav los tư vấn lossis los hais peb lo lus noj qab nyob zoo rau tsoom niam txiv thiab tsoom nkauj muam txhua leej txhua tus yom. Xws hnub no ces kuv yuav los hais txog peb yuav muaj peb txoj nkauj tawm tshiab, xws li qee txoj nkauj zoo zoo thiab tseem ceeb yog yuav muaj ib co nkauj uas los hu thiab los pub rau peb txhua leej txhua tus tau mloog ke. Hnub no kuv yuav los tawm ib co nkauj no ces thov caw ib tsoom niam tsoom txiv ho tuaj nkag tuaj mus saib thiab pab nias sub lwm ke rau kuv, es kom kuv thiaj muaj lub dag lub zog ua rau peb saib ntxiv yom. Thiab thov caw tsoom phooj ywg uas nej tsis tau paub kuv no los nej nkag tuaj saib thiab nkag tuaj txog kuv tshooj no, nej ho tuaj nias sub nias like pub rau kuv thiab ho tuaj ua phooj ywg nrog rau kuv yom. Yog leej twg muaj nkauj ua lossis xav ua nkauj no ces hais kuv los kuv yeej ok, yeej kom nej ua los yeej tau, nej ua rau kuv los yeej ok tag nrho li. Ces thov ua tsaug rau cov phooj ywg uas tuaj saib thiab tuaj mloog hnub no yom. Ces peb cov nkauj yuav tawm tshiab no ces nws muaj li ob peb txoj no ces nws yog ib co nkauj uas yuav hu los ntawm cov txiv neej thiab poj niam du lug ces txhua leej txhua tus kom peb tuaj saib thiab tuaj mloog los nej ho pab chia sẻ thiab pab nias sub li ke rau kuv, kuv thiaj muaj lub dag lub zog ua kom ib tsoom phooj ywg peb sib pab sib txhawb ua mus lawm yav tom ntej. Peb sawv daws nyob zoo thiab ua tsaug ntau rau ib tsoom niam tsoom txiv uas tuaj saib thiab tuaj mloog hnub no. Ces peb sawv daws nyob zoo, hnub no peb los mloog thiab los hais li xwb, txawm tias kuv ua yam twg tsis yog no los ho nej pab sau ntawv tuaj rau hauv qab pab qhia kom kuv txawj ua thiab ua tau zoo mus ntxiv lawm tom ntej. Es thov caw ib tsoom phooj ywg tuaj pab saib kuv rau hnub no, peb sawv daws nyob zoo ua ke.